Tarlumobi ma molo hita bereng do mulai sian sandabodari, hita sebagai manusia, bila tidak ada kepercayaan sangat ganggu. Boasa hudok songon i? Adong do na mengganggu di roha, i ma parompunan na didok ni Tuhanta na mambornopi, i ma tano na adong di portibi on. Alai hinorhon ni di na marpos ni roha hita, marhite di angka tangiang ni angka amanta raja, nang songon i nang tangiang ni hulahula naung tajalo na bodari marhite di naung dipamasuk nasida songon natuatuanta tu rumaruma na so dipungka ni na. Laos i do nang dohononku tu hita na marhahamaranggi. Dison ahu mamungka songon hata huasi. Na parjolo, sasiangkangan. Sasiangkangan ma on, ala hubereng, sian nangkin hugorai do hamu haha ingkon. Ndang na adong dope angka kesiapan, alai molo hubereng nuaeng on, nunga dison pe hita berkesiapan. Naeng pabotohononku jo tu hita, di on pe, dainang. Inang, molo hubereng hami do sian ianakhonmu, nunga opat ari damang on postang di tongatonga ni bagasta on. Alai huboto do ho, inang. Parende do ho parari Kamis. Jala hubereng do marhite sian angka hata apulapul, lumobi ma na dipasahat ni pangula ni huria na dihamulatehon, lumobi ma di angka dongan tubu, songon i ma nang hami nang angka ianakhonmu. Huhamulatehon hami do i sasudena angka hata apulapul na dilehon ni pangula ni huria. Jala las i do dainang songon hami angka ianakhonmu. Molo damang on nunga gabe maranak marboru nang marpahompu dohot nono. Alai anggo nini marpos ni roha do hita tu Tuhan i, jala i do na mangido tangiang do hita asa dipasahat marhite i dipasahat Tuhanta, lumobi ma tu pinomparmu dainang. Jadi las i do nang dohononku songon sian ahu anakmu si nomor opat. Alai boi do dohononmu ahu gabe anak siangkangan di tongatongamu, inang. Tung ma lungunmi lungungku do. I do umbahen na pala hujalo dainang. Jala las i do nang lungunmi ditonahon damang na jumolo nang di alap ni Tuhanta on. Ingkon marpangoaran ibana sebagai ompu. Tarlumobi ma molo hita bereng do mulai sian sandabodari, hita sebagai manusia, bila tidak ada kepercayaan sangat ganggu. Boasa hudok songon i? Adong do na mengganggu di roha, i ma parompunan na didok ni Tuhanta na mambornopi, i ma tano na adong di portibi on. Alai hinorhon ni di na marpos ni roha hita, marhite di angka tangiang ni angka amanta raja, nang songon i nang tangiang ni hulahula naung tajalo na bodari marhite di naung dipamasuk nasida songon natuatuanta tu rumaruma na so dipungka ni na. Laos i do nang dohononku tu hita na marhahamaranggi. Dison ahu mamungka songon hata huasi. Na parjolo, sasiangkangan. Sasiangkangan ma on, ala hubereng sian nangkin hugorai do hamu haha ingkon. Ndang na adong dope angka kesiapan, alai molo hubereng nuaeng on, nunga dison pe hita berkesiapan. Naeng pabotohononku jo tu hita, di on pe, dainang. Inang, molo hubereng hami do sian ianakhonmu, ma opat ari damang on bostang di tonga-tonga ni bagasta on. Alai huboto do ho, Inang. Baru parende do ho parari Kamis. Jala hubereng do marhite sian angka hata apul-apul, lumobi ma na dipasahat ni pangula ni huria nang na dihamauliatehon, lumobi ma di angka dongan tubu, songon i ma nang hami nang angka ianakhonmu. Huhamauliatehon hami di sasudena angka hata apul-apul na dilehon ni pangula ni huria. Jala las i do da, Inang, songon hami angka ianakhonmu. Molo damang on nunga gabe maranak marboru nang marpahompu dohot nono. Alai anggo nini marpos ni roha do hita tu Tuhan i, jala i do na mangido tangiang do hita asa dipasahat marhite i, dipasahat Tuhanta, lumobi ma tu pinomparmu da, Inang. Jadi las i do nang dohononku songon sian ahu anakmu Simangaropan. Alai boi do dohononmu ahu gabe anak siangkangan di tonga-tonga, Inang. Tung ma lungumi lungungku do. I do umbahen na pala hujalo da, Inang. Jala las i do nang lungumi di tonahon damang na jumolo nang di alap ni Tuhanta on. Ingkon marpangoaran imana sebagai ompu si nomor dua. Ala sison ma bangku, anggiat ma marhite dohot angka di angka tangiang ni angka amanta raja, songon i nang tangiangmu da, Inang, dohot tangiang ni damang naung jumolo borhat on. Anggiat ma mulak tu tulang na boi do songon hami angka gellengmu marsada ni roha. Lumobi ma na so mangoli dope abang nami. Alai molo ahu songon anakmu, jelas do diboto ho. Ndang na marbuni-buni tu amang damang on pabotohon i. Alai tarjalo ahu songon on sonari no, ala hubereng do di hatuaonmu on. Ndang mungkin ndang marpangoaran tu tulang na marnono. I do da, Inang da, las i do nang dohononku tu hita na marhahamaranggi. Nga husoarahon songon on nuaeng, asa adong do di hita, unang sogot bah, tabo ma abangan. Ingkon abangan habengan na marhahamaranggi songon i do di pudian ni ari. Asa adong do di hita angka hasadaon ni roha. I do na pala hupapatar. Lumobi ma di tonga-tonganta. Jadi ahu pe dohononku ma tu hita, di hita na marhahamaranggi. Las rohangku. Lumobi ma di bagasan tingki on. Molo hubereng do hita sian na marfotografi, berarti adong hasadaon ni roha dohot las ni roha laho paborhathon di ma di damang na jumolo di alap ni Tuhanta sian tonga-tonganta. I ma damang na hita haholongi. Nian di masa ni ngoluna di pangarantoan pe do hita. Alai sedikit banyaknya pasti bisa kita rasakan yang memiliki sebagai bapak. I do di hita di tingki ngoluna, di hita di antara ni hita na mambahen na denggan i, pos ma roha anggi. Dapotan angka na uli do, angka pasu-pasu do hita anggo tona ni damang. Alai molo hita do pilih sian pangkataionna, kita pasti akan susah mencapai hal na didokkon ni natuatuanta naung jolo borhat on. Ingkon tonana i do siulahononta, siputik-putikanta dohot sipauliulionta. Mangolu dope dainang dison nuaeng, jala dibege imana do. Dainang, pos roham. So tung marsak ho bereng angka ianakhonmu. Sada, dua, tolu, opat, lima. Da, molo tung so dison pe ianakhonmu siampudan. Alai adong do tubu ni bapa uda sian Puda. Jadi on do imana. Da? Jadi martua ma ho, inong, ro hape anakmi. Ndang na gabe soro, dengan? I do. Jadi au pe molo sai hubereng ho, inong, tangis, olo do sai ponjot di bagas ateatengku, boha dainang on. Toho do nian lungun ni rohana i, molo dung daging sama daging marsirang di tingki hangoluan. Mungkin sekali angka kenangan di masa hidup teringat inongku, inongku i di masa lalu ni dainang dohot damang on, nunga ditinggalhon memang. Disi do parrabu ni nang pikiran ni dainang on mungkin. Naeng dohononku do tu bapa on hata. Paboa naung diparjolo ibana dirina dalan Tuhanta. Hami ma nuaeng ianakhonna na di pudianna. Jadi hami pe horas ma ho bapa saluhutna di angka podami. Paboa na au gellengku pahompumi diboan ho songon di silangmi, di paradiananmu satongkin i, ompungmi Erlan Banjarnahor. Nunga huhatahon tonami marhite di na laho parborngin, hupapungu hami do, hupapungu do angka anggingku dison nang angka bapaudanku. Tonami bapa, nunga pasahat. Jala i do nang pasupasumi unang ma holan martona ho nian. Alai partondionni horasi ma hami saluhutna di pomparan. Songon i nang angka pahompu. Songon i pahompu sian anak. Songon i nang pahompu sian boru. Ate bapa da. Jadi molo tung pe sadihari hupatarong hami ho bapa, ho ma di jolo, hami ma di pudianmu. Borhat ma damang saluhutna nang angka hahurangan ni angka ianakhonmu nunga hubotohoi bapa. Alai ila marpusupusu do ho bapa mamerengkon ianakhonmu. Hami pe ingkon ingotonku do podami da bapa da. Jadi horas ma bapa, i ma jolo sidohononku tu ho bapa. Jadi laos on ma hupasahat ma muse tu dainang paniarangku. Boi do hupasahat on, annon adong dope tingki. I do tutu inong. Unang so marsak inong da. Unang hami pe ianakhonmu pangalulang inong. Jala tangiangkon ma hami asa sada hami dainang da. Unang pe nami amang on. Asa sada hami. Asa martinodo na. Doakan dosa tu pokok dari inong. Tangiangkon pangku panggoranmi. Asa angka dia angka tamba kapangkali na lomak di pangarantoan. Asa boi inong, inong na tu angka na denggan di inong da. Ima sidohononku tu inong da inong. Panjang umur ma ho ale Tuhan i, dengan parmatua ho da inong da. Unang pola pikir ho sude da inong da. Songon i nang tu hamu amang, amang na burju. Di siki ngolumu tutu amang. Godang do kekuranganku sebagai au parumaenmu. Alani i do amang, di sude angka kekuranganki amang, manggophon hamu, salpu ma i amang, sai bagasan rohamuna. Jala tangiangkon angka pambahenanmi, asa anggiat asa dapot rongkap, songon i nang angka karejo angka na denggan, tu joloan on, tinggal ma i amang, karejo. Jadi dohot on hupasahat tu anggingku si nomor lima. Opat, opat. Begitu, Oma. Unang sai tangis, Oma. Unang na alap ni Tuhan i. Ho pe suhut tong do. Alapon ni Tuhan i, hami pe tong do suhut, alapon ni Tuhan i. Adong do marsijoloan i, adong marsipudian i. Unang pola tangis i bapa i. Malilik ho marumah tangga tu bapa on. Enggak do. Unang pola tangis i orang. Oma, saleleng on ma. Au si Janna. Pakai oma hata. Pakai oma. Mansai burju do ho ma. Mansai denggan do be ho au. Tangiangkon ma oma. Asa adong dapot rejeki au, manang di dia pe au mansai ngolu-ngolu da oma da. Songon i tu bapa. Bapa, mulai balga ulang hea didokkon ho manang aha tu ahu bapa. Olo mangkatai ahu bapa tu ho, olo i ho do ahu bapa. Ndang songon i bapa adingku. Olo i do, nimmu do bapa da. Jadi, jalan ma ho bapa. Mangkorasi ma tondim. Tangiangkon asa boi hupasingkolahon pahompu da bapa da. Selamat jalan ma bapa da. Ba, paloas ma bapa i. Ias ma roham paborhathon bapa i, nunga alap ni Tuhan i. Unang be sai tangis ho da oma da. Adong dope hami angka anakmu. Ganti ni bapa on. Molo tung adong oma na sungkun di roham, ahu anak tinggal dison. Paboa tu ahu da oma da. Unang sai marjugut-jugut ho da. Godang do kesalahanku nian tu bapa, ahu tinggal dison. Da mangkorasi ma sahalam tu angka pahompumu. Da bapa na, selamat jalan ma da bapa. Dang. Dalan asi dohot pardengganna i, tongtong dope di hita dilehon hasehaton, dilehon sada ni roha. Boi hita marsada ni roha hita, rap pungu hita dison di na mangadopi pangge ni amang on. Inang, mungkin banyak sekali kesalahan. Alai ndang boi pajojoron inang satu demi satu. Dia pe kesalahan ni parumaen i inang, balut ma di bagasan ateatemi. Unang pola hataon manang tu ise inang, asa tong hita mardame. Jadi molo songon au inang, ndang adong boi sidohononku. Holan pangidoanku tu inang, tu Tuhan i do inang mangalualu. Songon tu ho amang. Tapi dope amang, ndang dohononmu be aha tu au amang. Holan poda pe ma be. Holan hatami ma be dohononku amang. Ingotonku sian ho. Ndang laho nianonmu be aha be pahompu be marjalan amang. Songon terakhir na i lelean ho ma dia 100.000 amang. Asa ndang leleanonku tu pahompu be. Jujur. Jujur. Dibahen ho do amang songon boru. Dia na bojo ni rohangki dia tusi ho do amang. Dia tusi ho do, dibahen ho do songon boru amang. Aha ulaonku amang, diurupi ho do torus. Diurupi ho do amang. Oh, tu ise ma amang. Tangis sok hamu na jalan hamu. Hamu ma tingki muse. Bereng hamu, bereng hamu. Anak jam 10 mulai acara. Sarapan dope hita. Simpuli hamu ma. Padok hamu, lihat ton miki yang. Selamat jalan ma di ho. Horas ma hami anakhonmu. Sai dapotan angka parhamian ma hami amang songon na podaonmi amang. Mudah-mudahan hami boi mardame amang songon na podaonmi amang. Sahat ma amang di lambung ni Tuhan Jesus. Gabe sada haraja ma ho ale amang. Oke. Lanjut. Inang boru Sibarani. Amang, inang. Di na paborhat amang on inang, marlepas ni roha ma ho. Tangiangkon ma hami angka pomparanmu inang, asa anggiat tongtong mardame. Tu amang, selamat jalan ma di ho. Terbaik. Selamat jalan. Bikin, Inang, bikin. Selamat jalan ya, Ompung. Semoga Ompung diterima di sisi Tuhan, supaya Ompung selalu berada di sisi Tuhan dan bahagia ya, Ompung. Selamat tinggal, Ompung. Horas ma tuan. Saudara Mates Medan. Dewan Kanggulo. Lungun do memang au molo holan au na ro. Baru tanda-tanda kabangkon. Nung mate ma babatona so tanda kabangkon tuan. Ai memang na rugi do rohangku binahen ma tuan. Alai pos ma roham ma tuan, boha pe tuntuna ro do memang bereng babatuankon. On do abang ni bapakku. Alai au ma torop tu ma tuan, ai baru pajumpang do hita na bulan 9 i ma tuan. Sai denggan do didokkon babatua tu au. Ai au ma babatuam siangkangan, ninna babatua do ma tuan. Hape ndang tong songon on do gabe na hurapot babatuangku, hurimpu do dapot abu do holan pungu hami sude angka anggingku dohot angka ibotongku, hape na gabe songon on do ma tuan. Songon on ma tuan da, sai sehat ma ma tuan. Babatua, sai sehat ma, sai aha ma, nga malum be sahat di babatua. Nga dilambungi Tuhan Jesus be babatua. Jadi ma babatua da, on ma hupasahat babatua. Au ma anak ni anggim Parmedan. Alai on ma ndang boi dohot babatua, alai kira ndang kurang sehat babatua. Songon on ma babatua da. Oh, holan i ma hudokkon tu angka babatua. Selamat jalan ma iba pada bapa. Ndang tardokkon au bapa, ndang songon dia pokokna. Sehat-sehat ma hami tinggal bapa. Dohot angka pahompum i bapa. Asa itu bapa nga ro pahompum i mamangkulingi ho. Ndang tardokkon au bapa, sudena di rohangku bapa. Nuanua ma bapa tahe nami. Sehat-sehat ma angka pahompum i bapa. Sai Tuhan i ma tutu mangaramoti hami sude hami angka anakkonmi bapa. Sai lehon Tuhan ma di hami sada ni roha. Lehon Tuhan ma di hami rejeki bapa, asa boi pature hami bapa on. Na lumenggan na duan di hatuaon ni omak on bapa, ditinggalhon bapa. Selamat jalan ma bapa. I ma sidohononku tu bapa. Nang oma, oma, unang sai tangis oma. Bereng ma au boru on. Nga tinggalhon hela ni au. Alai sabar do au mangalualu do tu Tuhan i. Sai lehon Tuhan i au, hahipason dohot ganjang ni umur au. Dohot pahompum i do oma na. Sehat-sehat ma oma. Ganjang ma umurmu. Mangajar-ajari hami angka anakkonmu. Oma eda. Songon i ma sian hami boru. Sian ipar. Jangan dulu nangis, jangan, kesempatan mulai nangis. Jangan nangis terus. Semalam kita nangis. Bapa, au ma borumu sian Pura, Bapa. Saminggu, Bapa, paima au tu Bapa dison. Songon na nidokkonmi do, Bapa. Songon tu au, Bapa, sisahat au. Na tubuan anak do ho, boru, nimmu tu au, Bapa. Ningku ma tu Bapa. Amin, Bapa. Sesuai ma dengan imanmu, Bapa. Ningku do, Bapa. Sai tambai ma pahompumon, Bapa. Tubuan anak ma ho da, boruku, nimmu tu au, Bapa. Dan disuruh ho do au, Bapa. Ziarah tu kuburan ni ompung i do paridihon pahompumon. Sai sahat ma i tutu, Bapa, ingkon huingot ma i, Bapa. Hatami, nidokmi tu au, Bapa. Ndang tardok au manang aha tu ho, Bapa. Disalpu au mulak, Bapa. Hape, ingkon songon on ma hubereng, Bapa. Selamat jalan ma i ho, bapakku. Ndang leleng au manjou Bapa tu Bapa. Mulai gelleng au, Bapa, ndang di jolom. Hape, songon on, Bapa, ingkon borhat ma ho, Bapa. Sadari on, bapakku. Selamat tinggal ma, bapakku. Sahalami ma, Bapa, na mangkorasi hami. Songon i tu omakku. Omakku. Sabar ma ho, Oma. Di sude na di pojok ni rohami. Tu Tuhan i ma ho mangalualu, Oma. Tuhan ma margogoi omakku da, Oma. Ndang adong da hatam tu au, baik bapakku sandiri. Pos ma roham, omakku. joloan ni ari on da omakku da. Panjang ma umurmu dan sehat selalu da oma da. Mauliate ma. Shalom. Ima tutu, hela inang, ba sabar ma inang, unang be sai holan mutangis. Jadi nga sonang be halak amang on, ndang be daripada be sahitna i. Jadi unang be sai tangis halak inang, asa lam sehat na inang. Songon i ma inang da, mauliate. Pahompu, pahompu. Satu orang ya, setiap bapak. Setiap anak bapak satu-satu ya. Yang perempuan kalau yang paling besar boleh. Kalau tak sehat, tak apa. Terus dia. Nah. Jadi, selamat jalan. Iya, di situ. Jala so boi do ompung abang sian na parantuanna. Anggo ompung ma au songon abang i. Jadi di ompung boru. Jadi sian ompung da, ompung kami ompung da, ompung pasari ompung da, ompung da, ompung da, ompung da. Selamat jalan, Ompung. Pasal Ompung da. Ompung, sehat-sehat, Ompung. Sehat-sehat, Ompung. Ompung, Ompung pe, unang sai tangis, Ompung. Ayo sama kakak. Kau, cepat. Buat Ompung, selamat jalan ya, Pung. Selamat jalan ya, Pung. Semoga Ompung diterima di sisi Tuhan, Pung. Semoga Ompung baik di sana. Masuk surga ya, Pung. Sehat-sehat selalu di sana, Pung. Selamat jalan buat kami semua. Buat gitu juga, Ompung boru. Jangan nangis ya, Pung. Harus sehat, Ompung. Tengok Ompung dulu kan. Semua Ompung punya harus sukses. Tapi aku udah bilang sama Ompung, tunggu sampai sukses aku baru harus bidai Ompung dulu, Pung. Tangan-tanganku ya, Pung. Panjang umur Ompung bilang. Panjang umur Ompung ya. Kayak Ompung ini. Ompung, hami sonang ke Ompung, nga tinggal Ompung. Semoga Ompung diterima Debata di sisi-Na i, sehat-sehat ma Ompung selalu di sisi-Na i. Untuk Ompung boru, ikhlaskan Ompung doli ya, Ompung, unang sai tangis. Sehat-sehat ma Ompung. Bereng hami angka Ompung, sukses maju hami do, Ompung. Jadi songon i ma damang, na dibege ho sudena suara ni angka ianakhonmu, nang angka parumaenmu, nang angka pahompu. Ba, selamat jalan ma di ho, Bapa da, damang na burju. Jadi horas ma di hami na ditinggalhonmu. Sai tongtong ma hami angka ianakhonmu dapotan angka babaga na lomak. Sai tongtong ma tutu nang dioloi Tuhanta nang angka tangiang, lumobi ma di angka na so tubuan anak dohot na so tubuan boru, tongtong ma sai dipaluas Tuhanta di tonga-tonga ni angka ianakhon. Songon i ma, selamat jalan ma damang na burju. Jadi dohot on pe hupasahat ma tu angka bapakku, asa las bapakku manutup. Songon i ma hira sian hami ianakhonmu, Bapa. Di sude denggan basa ni Debata, tahamauliatehon ma i tu Debata. Ndang ala ni gogonta, ndang ala ni malota, manang ndang ala ni manang sinadonganta. Di sude i diatur Tuhanta do i. Di angka na marhaporseaon ibana, marpos ni roha. Dapot hita do i sian Debata. Dahahang on, mungkin boi do disaring hamu dia na denggan, dia na hona denggan, na denggan i, i ma peopon hamu, jala diulahon hamu di angka ngolumuna, di angka gellengmuna. Molo damang on nunga tulus be. Nunga tulus be tangiangna tu Debata. Jala ndang dirasahon on be na hansit i. Jala ndang dirasahon on be songon dia be na di portibi on. Waktu tu joloan ni ari on, di pudian ni damang on, dahahang on. Ate, angka ianakhon nami, dohot songon i nang boru nami, jala nami. Di on pe angka pos rohangku di ho. Tu angka ianakhonta on. Asa anggiat tu angka di pinomparmu angka anak na sukses. Na boi angka na mangalului ngolu. Na boi angka na mangalului bisuk tu joloan ni ari on. Pos roham angka, molo benget do hita tu Debata mangido, sai na lehononna do tu hita angka. Unang be sai dipaingot-ingot ho dahahang on. Tu ke depan ma. Dia ma molo ke depan, tu jolo, tu jolo, i na masih sidalananta. Molo sehat ho kan, las dope rohanami, boi dope berengonmu angka pahompum, angka anakhonmu. Jadi pasimpul ma jolo. Ba, so parlumbu do pangidoan nami. Jolo dari on. Hubereng hami do. Angka tongtong, asa dao di setong di dulu hamu. Asa dapot angka na uli tu joloan ni ari on, asa boi ulahononmu tugas na naeng sisapuna na ditinggalhon ni abang on. Hami pe songon angka inang, hubereng hami do. Molo habuluson ni abang on, mangido tu rohanami. Na bagas do rohana, alai atik pe songon na di pardalanan ni ngoluna. Mangkirim ma tong pangkirim di hamu, angka dohot anak, dohot pahompu tu joloan ni ari on. Asa dapot hasuhuton na marjuang. Songon na gabe tu joloan ni ari on. I do na tarangkan tu joloan ni ari on. Pos ma rohamu. Alai na pasti, redut ma hamu di hata ni Tuhan i. Jaga hamu kuda dengan Salomo. Ulang tusi kampuna stang lalu rap angka na isi. I do dasar pondasi na laho mangido asa tubu di hita tu joloan ni ari on. Angka imator kas-kas ni roha na tahirim i. I do na tu roha nami, parumaen, hela nang boru nami. Asa tong hapogu tu joloan ni ari on. Songon i ma nang di hamu boru. Hami angka keluarga manang na ujang, lumobi na saluhut di nami, berharap kami ma songon hata ni natuatua, ba, hamu ma sibigo, paihut bulan. Sude keluarga on, saluhutna diramoti Tuhan ma hita saluhutna.